ပါလီမန်ဟာ ဖာ ရိုဟင်ဂျာ MP ဘူးသီးတောင် ရွှေမုံ မွက်ဗမာရေ စော်ဘကဒီး အဲ အရှလအဲမုံ Rohingya na hore Moingga te hontún asé bambuja. Moinggar fandot tensing fori ógi goi na tansa. Hawat hawa SD Rohingya no buze Moingga. Kimoti Rohingya no buze Moingga. Rohingyar kimot zainto buli di felaito thairansa. Rohingyar kimot dito buli, Rohingyar kimot zainto buli di felaito thairansa. E Moinggar fandot tensing fori ógi goi na tansa. How SD Rohingya no buze Moingga. How SD Rohingya no buze Moingga. Tai juppa komor ho, juppa kobor hobor cúno báiyen hán bori. Decót noi parliamentot buli boillo MP. Juppa komor hobor cúno báiyen hán bori. Decót noi parliamentot buli boillo MP. Thairansa noi buli fare, ransa noi buddi fare, hókumot hoibo beraijja. Thairansa noi buli fare, hókumot hoilo beraijja. Kintu tara boinne ehón Amerikar bacinda. How SD Rohingya, how SD Rohingya, no buze Moingga, no buze Moingga. Tensing bole Borma raza te no zane tamai, Rohingyar tamai kaji óite a foijjonto sikai dilo Cue Mong. Cue Mongor hotá cúni Tensing hoiye ammuikka. Cue Mongor hotá fúni Tensing hoiye ammuikka. Parliamentottún eli giyói tu cuor háiya e Moingga. How SD Rohingya, how SD Rohingya. Rohingyar kimot zainto buli di felaito thairansa. Rohingyar kimot zainto buli di felaito thairansa. E Moinggar fandot tensing fori ógi goi na tansa. How SD Rohingya, annon Tensingga. Tensinge inkar goijje Rohingya zatir nationality. Baca komor vote hoilo Tensingollai kimoti. Rohingya to MP tuille aling raki butoija. Rohingya to MP tuille aling raki butoija. E Moinggar fandot tensing fori ógi goi na tansa. How SD Rohingya, annon Tensingga. How much rate of the Rohingya, no buze tuaija. Rohingya zati jahel buli direct hoiye Tensinge. Tensing nize boro jahel dora diye Cue Monge. Edin loti Allar ducmon nizam óiye Tensingga. Edin loti Allar ducmon nizam óiye Tensingga. Aij foijjonto kuli no hor, aij foijjonto kuli no hor Bormat asé Rohingya. How SD Rohingya. Zanilo, zanilo Tensingga. How SD Rohingya, annon Tensingga. Kimoti Rohingya, no buze e Moingga. Parliament ha fa Rohingyar MP ဘူးသီးတောင် ရွှေမုံ မွက်ဗမာရေ စော်ဘကဒီး အဲ အရှလအဲမုံ Rohingya nai hore Moingga ye, Rohingya nai hore Moingga te hontún asé bambuja. Rohingya nai hore Moingga ye te hontún asé bambuja. E Moinggar fandot tensing fori ógi goi na tansa. How SD Rohingya, annon Tensingga. Mok Bormaye no zane ye Moinggar halot. Rohingya nai hoi ógi goi Mok Bormar galot. E Mongor fuk den, e Mongor fuk den, ator bazu kuli saiyo atikka. E Mongor fuk den, ator bazu kuli saiyo atikka. Mogor ledar, Mogor lidar e Moingga hontún aiccí ami.